Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Srinu dari Sendang Rejo. Saya keluhannya yaitu batuk terpingkal-pingkal bahkan terkencing-kencing, dan saya sudah berobat ke dokter 4 kali namun tidak sembuh. Saya ditawari produk Giti ini oleh Bapak Rohiman. Setelah minum 1 minggu saya sembuh, alhamdulillah. Ini kesaksian saya untuk meminum produk Giti. Memang tidak meragukan lagi, Giti memang hebat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.